And even sef the People's Democratic Party, PDP, for Edo State, dem don call for probe inside the All Progressive Congress, APC, source of campaign money. The governorship candidate of the PDP, Governor Godwin Obaseki, when dem bin dey yarn to party faithful during one rally for Akoko Edo local government area, dem accuse APC say dem induce their members with plenty sum of money. I no try for Akoko Edo. I do so because I love Akoko Edo. Akoko Edo people are good people. By the grace of God, when we vote again and I come back, wetin I don do for Akoko Edo before, I will continue. This election is simple. No be simple agenda o. The issues are very clear. It is between good and bad, between evil and good. No be me talk am. From wetin una don hear, dem say this one good, this one no good. Why after some time you say, okay, make we now replace good with bad? That na una hand e dey. I dey take this occasion take tell our president. He say he dey fight corruption, and I believe am. Make him ask Adams Oshiomhole, my papa, where he get 40 million wey he give Honourable Agbaje, where he get 40 million wey he give Honourable Yekini, where he get all those 5 5 million wey he dey give councillors. Honourable Yekini, Honourable Agbaje, we hold meeting. He come say make I tell our governor make him give am 10,000 dollars, I mean 100,000 dollars. Now I tell am say me, I dey that house before. I spend 8 years. After 8 years, I come go House of Rep. That kind money, I no see am. No be that kind money wey dem send me to go do for House of Assembly. I come tell am say no be like that. Our governor, this our governor, why him come na to repair ground, no be to share money.